vijeki vijekov. Blagosloven Bog nas, всегда ныне и присно. I po blaženoj žizni jaže u Tebe. Jer Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Velika Miloja, kapetana Jovana Stanoja Buleta. Je poznati u istoriji kao Sretenski ustav. Volja knjaza Miloša Obrenovića je konačno ustali državna vlast i oforma institucije. I oslobodi se. 7 sati. Ostani Srbi, u mraku ležala, sad se lava, ko naši preci slavni, svako ubiti. A ako li izda,